Hello, lam shogo tini ni ani ketan video. Tini wo hongkang ke ang ani YouTube ni 20k complete mani bagai ang cikon sa celebrate khlai nai tongo. Ani mare tongo ayang nana songkang ke mamu song tongo. Ang mai song tongo ngai ke bro ke ang jefru ke kat khainai afro bro ayang yang phasinai. Ke ang pula nok na hambai ya farna mu jongo tamni hinba tini shek jorate ani 20k complete mani amu jatuna norok ni bagai shi. Mane norok se ano tini 20k complete khlai ro. Kaya ani video ro norok cha jagai nayei tongmani bagai na tin omsek dora shok pai khan ka bes kang salo bo ang te bo norok ni bagai ka ham video tu phai mana te kya khak ani kha khayo ta ke norok bo suggest khai din norok bahai video rok nai na mu chung ke ang te ani team ni borok no ba ang ham ba ya fro borok ano asek jora te fono borok ano bebak jago no support khai fa kya ke tabuk su jora te ang je ke SMT mo tongmani 4 years ka ang je mo YouTube ani channel khulomani ka ke 3 বছর টাকা মানে 3 বছর তে kisa like na sekango ang apa sek mane video rok daja ya blang ke ani 20k ba just parang kata kisa pugna ni lerai thanga tang video rok daja ya ka to terek tabu video rok lai nai asak panong khang ke ang tini bo hang ke chikon sa ke kat khai nai ken rok nai tong di ani video pai thak jarati ang tini belai na lengjak se tini ang kaise ayang oino jagao berai nai gusini kuro ginai besak sakurup jak haipon ang tini cake cut khayan bagi serang hitong kena robo nai tong tin rok na ani cake phunu ke resiwan oh ani tini ni cake photo buina rok bai do bai rok ai nana nang tam pok sana mu jong sade borok no ta tam sata anh số kẹt là mà bà tông khổ cũng giật bà lai cả đã đi ông bài chẳng kê đó bữa sương này đã sắp tới tới trăm sắp Taman bagi tong totok nila kanang. kẹt là mình tông khổ tông tập tới đó mình sang giật tặng khá ở tay kê Mantam bagi cake rakat ini. Yung to si Mana si Sinay. tan bay kê ra nó lai tầm sắp đi nên là xem anh sao pa là biết sao giật của mình bao cái người biết sao là cũng bắt cái ang cái sừng tàu bố kê đó mình sang lại xin này ở đây cái này ông có số cái là na hay chạy cũng là sao số cái gì mà na sao này gặp ra Ang buong pa kaya si mo. à cái tan wish khai này cha tay bố 20k ni bisingo 50k rong thang từng người ang wish khai yu cái ang cái cắt khai xin này biết bao cái Bisa YouTube ni YouTube ang video khai mani 20,000 pung kha ồ abon bagai tiniwo cake cut khai nai tungo ồ abji kha biết sao là năng làm này ta bộ okay naro nana nung chini na video nai tong nai rong tam ko ka sanam jungki sai kana di sade ayango na sigui ông có phụ ta to sao nó po sana rong lia po hambai jo tuno no an video nai tong mani bagai te ano narong ni hamjak ma te support ri tong man bagai nong no belai na hambai ani khabai khukbai ang nong na hanjak ma te chi bai kuplong ya furu dongka tini ani subscribe pumar bagai ya pokhoro bai de ang butu sedo anh gặp được cái à ade sabrong phabi de heram de ram phabi de Ang domle las. an bung kadang kado đây Puza de Parma. puja devon bakre puja kadang ka à te Mana kita senang lela kamera bo. bono jang nai he sai khisi phonja he sai khisi nang phonja he nang bobu khobo dasak na de camera lah ke kai ta sẽ được đi nó đâu khẩn tòng khả na yang xí mi kẹt tụ bay khả bố hằng gang ga ai go coi tòng khả hi nó nó tụ bu nó tiếp kẹt có tấm được khả Nang letu kha kirim. anh smile mấy thằng cái có được giờ có Nanan sari si Jam tong. na na hi ni chocolate Nin chocolate. nó nào số cái दादू ने चार लागे ना दादू ने केक चार लागे ना rồi cái món Dari mo. aya anh keek चार लागे đâu दादू nó aya dừng tao bố
다도는 깨사리 시나이. 다도 변자 카탕가. Không mà là Nói chứ bây giờ chọc ca. sao cái nó phải ngọ. Bố cùng bà sang 아, 깨 턱을라. 그래, 이라이 허르는. Chắc hay cũng lắm. 앙. Bố không rồi. 턱을라. 일단 몸 바티자 그래 뭐 이렇게. 앙으로 쑥라이 똥. 아, 그거 나도 해? hả? 나도 야 하디 eko dado entry rekha bolongi simi kanja kantul chumje ya he akhadi inka hawa sabai dai sidi mani klang sidi iko bo thokja kapo botang mani botang sinai po poke makan thok su kapo ambai bo kise kise kanai chawi tongo Kebangan sangat hoya. Nge ani dini ni ke gramani video tomsung nong sinai nge ani bari ni kumbu barok no ane kumbu baria tam nai kumbu bar kiting tam sing kamu sakong mara bubar baza samarok ke nai nai sidi dini video tomsung nong sinai mane ke kat khaminam sing sinai bus kango video tong ko abano pikisa thangai nai di Kayak sao kok sari. enggak bus kamu video tong ko am norok thangai nai di enggak tata video nai tongman bagai jotona na hambai ke khaksa mother ung thanga nang kek thokja kada bai siari ke dana gantang sar jab khna rgadi Aku sama ngelak tau kayak saya bikin gak. Kayak sama aja kok. o tabu khangke jengke grokat khaibai nai ani marine tontei bini nogo tok amon ko tok busu gei rok pengi chalai ne hnei sing tok busu gei rok tok bu borok tok ya thek rok tok bu korok ga sing dalai thok jago o ko ekdin sing mar tok ya thek tok bu ko tok bus gei hai mang sing le tonju o kubun bele nai la mia bodo o sikang bo abon sa sikang bo 어, 거 얘기 나왔죠. 또 암띠 망승 동래시우. 예. 게 뭐 따부 라위 동어 안카 아수기 보는 아시기 동어 뭐 벨라이너 엑스퍼트 시험때 샵 갈때니 러고 그 떡북으로 풀더니 뭐때 엑스퍼트 지건 비크모 빠너 푸시오 뭐 나시모이 토스 토네 럭서스 마투비로 뭐 나시모이네 푸시오 지건 너 파너 마르시 동고 뽀 넌 깨너그로 따부 어머 빠이 푸눅시나이 Mare nang tam songoi tong kakaida bo bijing jak mamui songoi abo hangka engke tong bkha mo jing chanai bono ang bini logi wo tongoi ko damuya dahanai baimuya dahanai bono hangka engke kakmuk bai jeng aundru chalainai kakmuk ke khukjak da baklap sokok jakda sokok jagya sokok jengga jeng nai no naikoli masala sinita genong no songbai ke sukbai ke phunugano tawana di bikani ni kakamo amkhani kakamo khiro ko tanje khu bokro ko tanje khu
tini ke tini no yang bohok nge kapsu ka mai khui mani dati mai mu chong de mai o khui chu ko Tao chính còn hay không phải? tam no ka kong da Tao có mua xong Bớt thì gần bảy tu mình khi sao bây giờ? Tao biết thì gần tu mà hơn còn phải. ông biết cái này không trên đúng mà le bazaro em mon ke mo ko tung go khati ro dam to ya thek bai tok bu kun ya goi sorry kum ko gula barsa bari tongkha motomani bahai jip sisida tabu kyang chakumra bu bar kholna ni nai tongo barsa kholka kabang mang tongo khaba ko kholai nai beson bai paja cha siwon ni ko kabang ma jaga bo chakumra bu bar amna baja chan bagyang kholna sinai bazarok maje balok agi rokon kaino jar jago bazarok ta rogo hangke yang rogo yang bazar digi rogo hayei as mazali ya alaka bubar maganang thana si saja ya hangke mura para pada cercana share bai kya ni chakumura bubar baza Omoke toge the to kangkung dok mo gravy ke songjak tisa yok ke angkom tro kha to ya the rok to buku rok ka ma kha thogo Jadi hati ini tak hafal ini lagi yang Tetap ke di? YouTube rogo tadi. tap ke de Tensi. Nang nasi di. ih te kam la da tap ke de Ini ada kau cipu kami apa tu kamu sih? Enak ya. ayo kije kamu ha Sering nggak sih?